Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ March ha pa 9 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 23. Nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ cawˬ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw lo dawˇ ve, ngaˬ hui dawˇ a ve awˬ, ngaˬ hui ve uˉ nawꞈ nehˆ lehˬ, ngaˬ hui hk'a te hk'a k'oˆ hk'a yaw ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ tiˍ a laˇ ve lehˬ, uˉ nawꞈ nehˆ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve yoˬ. Tawˇ pa tuˬ chaw g'uˇ teˇ g'aˇ te chehˇ ve chi yawˇ uˉ nawꞈ nehˆ maˇ biˇ ve pa taw te ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve law le. Chaw g'uˇ teˇ g'aˇ taˇ heꞈ ve teˇ nyi leh, oˇ chi ve uˉ nawꞈ nehˆ maˇ biˇ a leh te ve, ca taw te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui uˉ nawꞈ nehˆ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi k'o awˬ hk'aw leh, oˇ hk'e maˇ heˆ law le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, Tawˇ naˉ ve 43 shu k'ai taˍ ve, Nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Nawˬ nyi ma taˍ ve aꞈ k'oˆ ve nyi ma hk'aw, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve. Awˬ lawn k'o, nyi ma shiˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ca taw ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka naˉ 21 leh 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi maˇ daꞈ maˇ kehˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, dawˇ ve, heuˆ gaˇ ve, sheˉ lai ve, pehꞈ ve, tzuhˆ ve, haiˬ ve, te ve hk'a peu-eˬ chaw, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw tawˆ la ve ceˇ. Chi pa taw maˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh shaˍ tiꞈ taˍ hpehꞈ le. Teˇ maˬ, chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ lehˬ, shiˍ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ tcuhˆ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˍ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui shiˍ aˍ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nyi ma hk'aw laˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve kaꞈ nyi ma hk'aw laˬ ve, ngaˬ hui dawˇ nyi ve kaꞈ nyi ma hk'aw laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ nyi ma hk'aw hpehꞈ la ve, ngaˬ hui dawˇ yaꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ nyi ma hk'aw hpehꞈ la leh, ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui kanˉ te ve yoˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi a nyi ma hk'aw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ lehˬ, nawˬ nyi ma pawˆ ve, nyi ma shoꞈ shaꞈ ve, nyi ma te toˇ te laˬ te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ tiˍ taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ve k'oˆ ve kaꞈ nyi ma hk'aw tawˆ la ve, haꞈ ve k'oˆ ve nyi ma hk'aw tawˆ la ve, kawˆ jaˇ ve k'oˆ ve kaꞈ nyi ma hk'aw tawˆ la ve, haꞈ haˉ ve k'oˆ ve nyi ma hk'aw tawˆ la ve hk'e, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve kaꞈ nyi ma hk'aw tawˆ la leh, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve nyi ma zuhˆ ve k'oˆ ve kaꞈ nyi ma hk'aw tawˆ la ve, k'o nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi ma hk'aw tiˉ tawˆ la ve, hpehꞈ tawˆ la ve chi hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chaw nyi ma hk'aw hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ lehˬ, chaw yaˇ hk'a te gaˇ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chaw yaˇ hk'a te gaˇ ve k'oˆ htaˇ g'awˬ hk'aˆ ve, maˇ heuˆ gaˇ maˇ te gaˇ k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ ve kaꞈ nyi ma hk'aw hpehꞈ la ve, chi ve awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ leh chiˇ aꞈ ve kaꞈ nyi ma hk'aw hpehꞈ la ve, chi teˇ maˬ cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh dawˆ cheˆ ve kaꞈ nyi ma hk'aw hpehꞈ la ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw tiˉ hpehꞈ la ve leh, chi ve heuˆ gaˇ oˇ ve heuˆ gaˇ k'oˆ ve gaˇ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw tiˉ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, k'o ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh ca yuˬ tiˍ g'a tuˬ ve le. Teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te-a yoˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ nyiˇ pawˆ te-oˬ ve ceˇ. Nyi ma hk'aw dawˇ-a ve teˇ pawˆ leh awˬ htaꞈ te tawˆ la ve teˇ pawˆ, nawˬ te-a ve teˇ hpaˍ hk'a peuˬ chi awˬ hkuiˉ peuˬ nawˬ ve nyi ma hk'aw taˍ ve pa taw, nawˬ nyi ma hk'aw teˇ pawˆ te-a ve k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ kaꞈ nawˬ teˇ pawˆ te ve, nyiˇ pawˆ nyiˇ pawˆ te chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o chaw yaˇ ve nyi ma chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te yuˬ tiˍ g'a tuˬ ve le? Hk'aˬ hk'e te uˉ peunˍ g'a tuˬ ve le? Hk'aˬ hk'e te leh daꞈ tuˬ ve te g'a tuˬ ve le? Chaw yaˇ nyi ma shiˍ chi ve aꞈ, a shu yuˬ tiˍ g'a tuˬ ve le? A shu uˉ peunˍ g'a tuˬ ve le? Maˇ ca sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ ve awˬ ceuˬ daꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ lawn peu ve teˇ hk'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw g'a doˆ keu taˍ ve yoˬ. 119 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 11 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ngaˬ ve nyi ma hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a doˆ keu taˍ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu g'awˆ, Liꞈ hpu g'awˆ, bon maˍ hkawˇ hk'a dehꞈ na, bon maˍ hkawˇ hk'a dehꞈ na, g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi, shawˍ nyi, fuiˍ nyi, pehˬ nyi peuˬ k'o, cawˇ ve yoˬ k'o, nyi ma hk'aw keu aꞈ. Cawˇ a ve nyi ma hk'aw keu aꞈ. Naˍ paw hk'aw kaˇ ve hk'a peu-eˬ nyi ma hk'aw keu aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Naˍ paw hk'aw g'a kaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ pehˬ a nyi leh, chi ve cawˇ jaˇ, chi ve daꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw keu taˍ k'o, nyi ma awˬ hk'aw cawˇ ve leh daꞈ ve tiˉ cawˬ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw te tawˆ la ve hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˇ ve leh daꞈ ve tiˉ hpehꞈ g'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ tcuhˉ puiˍ awˬ peuˇ lehˬ, nyi ma hk'aw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ piˇ-oˆ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ nyi ma hk'aw uˉ peunˍ tcuh tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 26 maˬ awˬ hk'aw lo, chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ ve htaꞈ Awˬ ha hpu ga laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui bon hk'aˬ hk'e g'a te lawˬ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu lehˬ hk'anˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yawˇ hk'anˇ ve lehˬ, tawˇ yaw maˇ tawˆ ve, tawˇ yaw maˇ tawˆ leh hk'anˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ htaˇ, bon maˇ lawˬ puiˉ kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te lawˬ tuˬ ve le. Yawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chehˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ chehˇ tcuh tuˬ, Awˬ ha hpu htaꞈ peun tuˬ, Awˬ ha hpu htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ, a yeˇ uiˍ ve ngaˬ hui maˇ te g'a ve hk'a peu-eˬ nyi ma hk'aw Awˬ ha hpu chehˇ k'o te laˇ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 26 ka naˉ 41 awˬ hk'aw lo, bon lawˬ-oˬ, nawˬ hui te gaˇ ve nyi ma cawˬ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw maˇ chehˇ k'o, hk'aˬ ma te gaˇ k'oˆ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi awˬ g'aˇ nuˇ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 26 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo kaꞈ le, Peˍtruˆ, shu teˇ hpaˍ nawˬ aꞈ nyi ma luˬ leh nawˬ aꞈ hk'aˬ ma chiˇ baˬ kaꞈ chiˇ baˬ, ngaˬ nawˬ aꞈ maˇ chiˇ baˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Peˍtruˆ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ yaꞈ puiˉ g'aˇ hpu maˇ bvuhꞈ sheˍ htaˇ nawˬ ngaˬ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui nawˬ aꞈ leh ngaˬ maˇ chiˇ baˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve k'o teˇ ceuˬ awˬ moˍ neˇ k'oˆ a nyi-o. Suhˆ cehˬ g'a hpuiˇ, suhˆ hpuiˇ tuˇ g'a ngawˉ htaˇ awˬ k'o lehˬ, suhˆ maˇ hpuiˇ, suhˆ hpuiˇ tuˇ maˇ peuˬ ceh ceh yawˇ lehˬ oˇ kaˬ lo ngawˉ htaˇ suh ve yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ puiˉ nawˬ aꞈ k'oˆ suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve Peˍtruˆ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve mehˍ. Nawˬ hk'a leh g'aˇ hpu maˇ bvuhꞈ sheˍ htaˇ ngaˬ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le awˬ tehˬ awˬ na k'aꞈ hpehꞈ la ve chi pa taw leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ nyi ma hk'aw uˉ peunˍ tcuh ve ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e te-a, oˇ hk'e te-a k'oˆ leh ngaˬ hui k'oˆ ve hk'e le te g'a ve maˇ heˆ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh te laˇ ve ceh te g'a ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ taˇ caˍ piˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma chi maˇ hpu maˇ kehˬ k'o awˬ taˇ caˍ. Taˇ uiˍ la tcuh, awˬ g'aˇ taˇ uiˍ tcuh, nuˇ k'ai tcuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ te ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw maˇ daꞈ ve dawˇ chehˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw maˇ daꞈ ve haiˬ ve g'aˇ hteꞈ dawˇ chehˇ kaꞈ, oˇ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ htaꞈ hpawˇ lo te tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve teˇ pawˆ le hkuˇ awˬ hkanˇ daꞈ ve ve awˬ lawn k'oˆ chehˇ ve, yawˇ hawˉ yehˬ aˉ k'aꞈ lo te leh nyi-a htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ ve iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve k'o, k'o k'o yaˇ miˇ ma iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve a mawˬ k'o, taˇ k'awꞈ caˉ nyi htehꞈ loˬ yaꞈ. Hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi htaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve k'awꞈ mawˬ ve. K'o daꞈ jaˇ ve k'oˆ laˇ k'o, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ daꞈ jaˇ law k'oˆ laˇ k'o, hk'a paˍ teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Yawˇ geh chehˇ gaˇ ve, yawˇ geh zuhꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ la tuˬ yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. A shu yawˇ ve haꞈ ve leh a shu yawˇ ve awˬ to kaꞈ chiˇ aꞈ gaˇ ve, piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw dawˇ ve chi teˇ maˬ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ yuˬ tiˍ g'a k'o, Daˍviˆ hk'e le, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ peuˬ te leh awˬ leh meuˇ k'o venˇbaˆ hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw maˇ daꞈ ve htaꞈ dawˇ a laˇ htaˇ, chi ve htaꞈ haˆ tiˉ pehˍ tuˬ, chi ve htaꞈ awˬ maˇ caˍ tuˬ, chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, a shaꞈ uiˍ-oˬ ve Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o, awˬ e hk'e le taˍ uiˍ yaw yaꞈ k'oˆ ve, nawˬ aꞈ kehˉ a shaꞈ i ve chaw teˇ hpaˍ k'o, nawˬ ve awˬ nyi ma hk'e le te shawˍ k'oˆ ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve nyi ma nawˬ hui awˬ hk'aw taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 31 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nehˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehꞈ ve tzuhˆ ve mehˆ shiˍ te leh maˇ g'a nyi tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˬ. Yaˇ miˇ haˉ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ pehꞈ ve tzuhˆ ve mehˆ shiˍ te leh maˇ g'a nyi tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ Yawˇbaˆ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ 13 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, oˇ hk'e te g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aw leh ngaˬ hui a htoꞈ ma te Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a veuꞈ deh tuˬ yoˬ. Haiˬ ve htaꞈ te tuˬ a ciˉ kaꞈ taˇ gu taˍ k'oˆ ve, haiˬ ve htaꞈ te tuˬ nyi ma hk'aw hpehꞈ tawˆ la a ciˉ kaꞈ taˇ gu taˍ, taˇ hehnˇ taˍ, awˬ g'aˇ ciˉ kaꞈ taˇ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh taˍ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve law. Nawˬ a shaꞈ teꞈ leh nawˬ dawˇ nyi ve aꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, nawˬ ve nyi ma hk'aw nawˬ a htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, a htoꞈ ma dawˇ chehˇ le. Nawˬ ve chi ve lehˬ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve, nawˬ te chehˇ ve taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ nyi leh nawˬ nyi ma hk'aw a htoꞈ ma cawˬ ve k'oˆ chi laꞈ haˉ kaꞈ shiˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw nyi ma hk'aw daꞈ la tuˬ chaw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw g'a chehˇ piˇ lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw htaꞈ g'a uˉ peunˍ piˇ lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tawˆ la ve nyi ma maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ leh, daꞈ ve nyi ma teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ htaˇ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi daꞈ la leh a shaꞈ teꞈ ve daꞈ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ tiˍ maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te gaˇ ve hk'a peu-eˬ aꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, Awˬ ha hpu ve a loˍ htaꞈ te gaˇ ve nyi ma awˬ suhˉ cawˬ la piˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Hpehꞈ la tuˬ teˇ geh coˇ caˇ k'ai veuˬ tehꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ hui nawˇ la peuˬ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve haiˬ ve canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a gu chehˇ ve a naˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na-e hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ laꞈ sheh chi leh gu na-e laˇ-oˆ. Ngaˬ hui g'a pfuhˇ chehˇ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve aˬ puˍ a pi teˇ g'aˇ le le k'oˆ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'o awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, g'a te ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ g'a ve tanˇ g'a luˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve yoˬ. Yawˇ hui heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ puiˉ gaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve hkui sheh hkui piˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ tiˍ maˇ g'a. G'uiˬsha yawˇ hui ve nyi ma hk'aw chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ leh jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'aˇ va g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e geh cawˬ ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ e leh, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aw hk'a biˇ cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ leh nyi ma luˬ chehˇ ve chaw htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ faˍ maˇ liˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkaˍ daꞈ maˇ g'aˇ ve awˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw hk'a peu-eˬ kaꞈ, hteˇ shawˉ-ehˍ kehˬ leˇ-ehˍ ngaˬ hui te peuˬ g'a tuˬ awˬ pon teˇ nyi ma ngaˬ hui geh chehˇ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ htaˇ, g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ la leh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ a shaꞈ chi htaˇ yuˬ sheˍ, chi htaˇ yuˬ sheˍ, Jawˇmawˇ nawˬ, Jawˇmawˇ nawˬ, k'oˆ ce yehˬ sheˍ. htaˇ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve ha hpehꞈ ve Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ a peu-eˬ yaꞈ sheˍ a piˇ tuˬ, ngaˬ hk'a geh hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, Jawˇmawˇ nawˬ bon tiꞈ mehˆ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve co yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ nawˬ bon tiꞈ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ shaˍ, nawˬ bon ceh tiˉ, nawˬ bon ceh tiˉ, nawˬ ha hpehꞈ, nawˬ ha hpehꞈ, ngaˬ hk'oˆ cawˬ piˇ, ngaˬ hk'oˆ cawˬ piˇ, ngaˬ hkui sheh, ngaˬ hkui sheh, chi htaˇ yuˬ sheˍ, chi htaˇ yuˬ sheˍ, nawˬ bon ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve ha hpehꞈ ve Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ a peu-eˬ naꞈ shiˍ a piˇ tuˬ, ngaˬ hk'a geh hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, Jawˇmawˇ nawˬ bon tiꞈ mehˆ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve co yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ nawˬ bon tiꞈ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ hk'aw chi htaˇ yuˬ sheˍ, chi htaˇ yuˬ sheˍ, nawˬ htaꞈ ceh, nawˬ htaꞈ ceh, chiˇ mvuh peuˬ tuˬ, chiˇ mvuh peuˬ tuˬ, ngaˬ htawˇ yawˇ, ngaˬ htawˇ yawˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ, ve teˇ hpaˍ htawˇ, nawˬ bon ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve ha hpehꞈ ve Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ a peu-eˬ naꞈ shiˍ a piˇ tuˬ, ngaˬ hk'a geh hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, Jawˇmawˇ nawˬ bon tiꞈ hpehꞈ piˇ sheˍ, tiꞈ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve co yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ nawˬ bon tiꞈ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve ha hpehꞈ ve Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ